Plas Rhiwlas, erthygl gan Gill Jones. Wrth ymddeol, 12 mlynedd yn ôl symudodd John ac Annie Parry o Esgair Wefan, Pennal, fferm fi gartref iddyn nhw ers dros 20 mlynedd a chroesi'r afon Ddyfi i sefydlu eu hunan yn fferm Rhiwlas, Derwenlas ger Machynlleth. Mae fferm Rhiwlas a Plas Rhiwlas ger llaw wedi bod yn eiddo i'r teulu ers pan y brynwyd gan daid John yn 1919. Mae'r tŷ fferm yn hen iawn ac yn dyddio nôl i gyfnod y pla a'i enw bryd hynny oedd Cae Du. Cyfeiriad efallai at y fynwent dafliad carreg i ffwrdd lle claddwyd y trieiniaid fu farw ac ynlyniad i'r bla. Ger llaw ffermdy, saif y plas, tŷ sylweddol a phwysig yr olwg sy'n edrych dros yr afon Ddyfi. Cafodd ei adeiladu tua 200 mlynedd yn ôl mewn cyfnod pam oedd Derwenlas yn le gwahanol iawn i'r pentref a welwch chi heddiw. Bryd hynny, roedd yn borthladd prysur iawn, lle allforwyd llechi, Aberllefenni a Chorris. Gwlanen, crwyn a rhisgil derw, ar gyfer gwneud lledr, a mwynau lleol fel haearn a fflwm i 4 ban byd. Byddai'r llongau'n dychwelyd gan gludo, giwana a chalch yn wrtaith i'r tir. Roedd 2 iard adeiladu llongau yno, a byddai'r llongau Derwenlas yn hwylio o'r hyd a lled y byd. Nad oes tystiolaeth mae'n debyg mae tŷ ar gyfer rheolwr neu berchenog un o'r iardiau adeiladu llongau oedd y plas. Erbyn hyn wrth gwrs, mae'r porthladd a'r diwydiant adeiladu wedi hen ddiflannu, gan adael Derwenlas yn bentref llawer tawelach. Ond mae Annie'n brysur iawn yn gosod y plas i ymwelwyr, sy'n mwynhau golygfeydd a byd natur o'i gwmpas. Doedd neb yn byw yn y plas yng nghyfnod taid chwaith, ac roedd yntau'n gosod y tŷ i ymwelwyr. Yn y cyfnod hwnnw, deuai teulu o Gill yn flynyddol i aros dros y tymor pysgota, gan hel eu pac a'i dod â'i siawffyr a phedair morwyn gyda nhw. Does yna ddim siawffyr na morynion yn dod erbyn hyn, ond mae teuluoedd estynedig a grwpiau y ffrindiau wrth eu boddau yn dod i ymlacio yng nghwmni ei gilydd mewn awyrgylch gartrefol. Mae'r plas yn glamp o dŷ, gydag 8 llofft, 2 ystafell ymolchi, 3 en-suites, 2 doiled i lawr grisiau, 2 gegin, 2 ystafell fyta a 2 lolfa. Mae John ac Annie wedi gwneud llawer o waith adnewyddu a moderneiddio i'r adeilad, gan ddarparu hyn sy'n disgwyliedig gan ymwelwyr yr oes hon, fel teledu ym mhob ystafell wely, twba poeth a jacuzzi, a hynny heb ryglu cymeriad gwreiddiol y tŷ. Mae Annie wedi ceisio cefnogi busnesau lleol drwy brynu dodrefn i gyd o siopau lleol, ac felly hefyd y carpedi. Ac mae'r lluniau sy'n arddirno'r waliau yn waith naillai Cathy Gittings neu Tracy Smith Jones o goffiniau Aberystwyth. Does dim rhyfedd chwaith, mae defnyddiau Laura Ashley sy'n addurno'r ystafelloedd a siop gyntaf y wraig fusnes lwyddiannus wedi leoli gwta filltir i ffwrdd yn nhref Machynlleth. Roedd Laura Ashley yn gyflogwr hynod o bwysig yn yr ardal ac mae ei dylanwad yn parhau yn y cylch. Mae llenni plas yn ddathliad o batrymau chlasurol ar amantaidd Laura Ashley ac mae nhw'n gweddu i'r dim i'r tŷ. Dawgoliadau, y drychau ac ambell i gerflicyn hefyd o gasgliad Laura Ashley. Mae John ac Annie wedi sicrhau dyfodol y plas am flynyddoedd i ddod.